huĭ ôh ayŏng adơi, ih đăm rŭng ôh plơi pla. Ih đăm ngăt ôh. Đưm đă ră hlâo lĕ, ñu lĕ phat đŏng rŭ mơdơ̆ng ană plơi, phat đŏng mơi gơ̆. Lĕ yua kơ lĕ mơ̆ anăn sar, ơi kơ gơ̆. Pơ hơnai dơ̆ng năng ngă lĕ. Tơm brơi, rơjuh tơtlam anŭn. Ngày mùng 1 yơh. Phat đŏng. Phat đŏng ƀôn yŭ anŭn. Anai phat đŏng lĕ, lĕ kơ plơi pla kơ ƀôn sang lĕ, đăm mơ̆ ôh kơ sar anŭn. Kơ sar anŭn lĕ, anŭn lừa dối người dân đồng bào. Ih ƀuh ñu lĕ, djơ̆ mơ̆ ayŏng adơi, plơi pla. Hlơi anai phat đŏng lĕ, hlơi anai tuyên truyền lĕ. Yuan klin yơh, anai ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Brơi ih thâo, brơi ih hmư̆, brơi ih ƀuh. Ƀu kơ mơi kơ lĕ. Mơi kơ mơnuih pô lŏn ala tơnăn ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơi kơ hơdip tơnăn sui lĕ. Yuan anai mă mrâo anai. Ñu anai tuyên truyền, anai chống đối. Anai tuyên truyền. Phá rối người bản địa ƀing ta, ƀôn sang ta. Kâo ƀu čum tơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng hrơi kâo hrơi mơ̆ng ngày 6 tháng 2 2023 dih. Truh ƀing anai, kâo lĕ đĭ nanao yơh. Kâo ƀuh Yuan lĕ kơ ƀôn sang ta, ƀuh Yuan ngă kơ ană plơi ta, ƀuh Yuan krư̆ kơ mơi kơ. Anŭn yơh kơ mơi kơ mơi čum tơi yơh. Mơi lĕ, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng lĕ mơi, arăng lĕ mơi tuyên truyền, arăng lĕ mơi khủng bố, arăng lĕ kơ mơi anŏ chống phá nhà nước. Anŭn nhà nước kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ, arăng pơmŭt ñu danh sách đen, theo dõi đặc biệt, CPC. Ih pơmĭn anai ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Yuan anai anŭn. Tơdah lĕ mơi kơ lĕ, mơi kơ đuaĭ mơnai lĕ mơi kơ mơnuih soh anŭn. Ƀu hmâo truh mơnai ôh ayŏng adơi ƀôn pla, ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ đăm ƀơ̆ng ih pĕ Yuan ôh. Yuan nŏng čut, Yuan ƀlŏr. Kâo čang pô Yuan anŭn kâo brơi brơi ană Jrai ƀe ta. Anŭn brơi kơ ƀing ih thâo, brơi kơ ƀing ih ƀuh, brơi kơ ƀing ih thâo klă bĕ. Tơdah lĕ mơi kơ lĕ mơnuih sa čô, mơnuih soh anŭn, anŭn kơ truh mơnai lĕ. Arăng mă krư̆ kơ mơi kơ mơ̆ng Kampuchia tơdơi yơh. Truh mơnai yơh. Kơ dua tlâo dơ̆ng lĕ. Kơ mơi kơ tơdah lĕ mơi kơ ƀu tơpă anŭn. Hơdip mơ̆ng kơ truh ƀing anai. Arăng mă mơi kơ sui yơh. Hlơi dŏ rông mơi kơ, hlơi dŏ lăng mơi kơ, mơi kơ hmâo Ơi Adai, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ brơi tơpă, Yuan lĕ người thật, nói thật. Việc thật. Mơi kơ brơi tơpă yơh, ñu dŏ lŏn ala kơ mơi kơ. Mơi kơ dŏ lŏn ala Yuan dih. Yuan dŏ lŏn ala kơ mơi kơ weh. Krư̆ ayŏng adơi met wa kơ mơi kơ. Plơi pla ƀôn sang kơ mơi kơ. Lĕ anŭn phă čư̆ siăng kreng tâo čroh hnoh. Pư̆ čroh hnoh ta. Hlơi ngă anŭn Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Dih ƀuh đưm đă ră hlâo ñu lĕ. Lĕ Prang kơ mă lŏn ala kơ tơjuă. Tơm Prang kơ dŏ pơ ta đưm kơ pơ Prang dŏ. Lŏm nơ̆ng ta dŏ lu. Ơ Mi kơ anŭn ngă si yơ̆ng mơ̆ si trơn tơpar. Ih ƀuh yơh. Ta čreo anŭn mơ̆ hŏ, ta ƀuh anŭn rơ̆ng anŭn. Pơ ta kơ mơi lĕ, ta krong pa mơ̆n lĕ. Mơi kơ em leh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ krong pa anŭn. Yuan či nao čuă hĭ teng noi, ană Jrai ƀe ta, tơlơi pơhiăp ană Jrai ta anŭn. Mơi kơ lĕ tơm leh anŭn, ih ƀuh trơn tơpar. Anai ñu dŏ kơ anai tŏ anai Yuan anŭn ta ƀuh ƀiă anai dŏ anŭn ngă hĭ lăn. Anai dih ngă hĭ sang tơm dar, jing hmâo sang tơpar tơm. Ih ƀuh yơh. Mă trŭng, ƀôn du hŏp, ngă bruă prŏng ta yơh, kơ dŏ trơn ngă brơi ñu ta ngă bruă prŏng. Kơ ih Yuan đa ƀing anai, Yuan dơ̆ng či kơ jrao, ih ƀuh yơh. Ƀu ană plơi pla anai ngă lĕ ƀu thâo ta. Yuan git gai tŏ anŭn ƀing miền Bắc ñu soh mơtam yơh hŏ. Anŭn ngă lŏn ala, mơ̆ thê pơ đa mă, mơ̆ thê pơ hek mă, mơ̆ thê pơ lĕ lŏn nhà nước yơh. Ih ƀuh ñu lĕ, ñu lợi dụng nhà nước. Tơm mơ̆ ñu ngă kơ ƀôn sang ñu tơi. Ñu ngă nhà nước ñu anŭn anai, ñu lợi dụng mơ̆ trơn anai, tơm ƀôn sang ñu ngă kơ ană plơi ta. Ih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ nhà nước hă, nhà nước ƀu dŏ pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh dih nhà nước kơ. Pơ ƀôn sang ñu ngă lĕ, ñu lĕ lợi dụng nhà nước anai ñu ngă kơ ƀôn sang ta, kơ plơi pla ta. Pơ lĕ ƀing nhà nước dŏ pơ xã ta anai ngă lĕ. Či găn hĭ plơi pla yơh, ih ƀuh yơh, tơ ƀuh lĕ. Tơlơi đar ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai ƀing pirat, Yuan, ƀing pirat. Ƀing Yuan ñu mơ̆ lĕ. Giết người cướp của, chặn đường cướp của. Yuan ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Kâo brơi brơi kơ ih thâo, brơi kơ ƀing ih rơđah, brơi kơ ih ƀuh. Ƀing ñu hơi lui ƀing. Ƀing ñu hơi alah mă bruă. Yua kơ mă ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Ƀôn sang ta treng, ta anai ngă hma. Ƀơi ih mơ̆ prăk ih blơi dih, ƀơi ñu hơi mơsĭ. Ƀơi ƀôn sang ta blơi anai, ñu hơi či găn mă. Ñu hơi či găn thu. Hlơi ngă anŭn. Lĕ soh ñu lĕ soh anai, soh anŭn, ih ƀuh ñu, ih ƀuh. Ih ƀuh tơm wang kơ thâo soh kơ dih. Lĕ ƀơi dih hăng đah lĕ soh. Pơ kơ lŏk kơ thâo đuaĭ, kơ thâo soh kơ dih. Pơ mơnuih čơ dih, lĕ kơ lŏk kơ nao phă rưng, ih ƀuh yơh. Djăp ta yơh ƀing Lâm Trường, ƀing ih Hoàng, ƀing ih Thịnh, ƀing ih Dung hơi, ƀing ih ih Ngiăm hơi, ƀing ih Tien hơi, ƀing ih Kiên hơi. Ih ƀuh yơh, anai ngă kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Pơ ƀôn sang ta anai lĕ. Braih mơ̆ čơ nao kơ ñu hơi, ih ƀuh yơh. Braih mơ̆ čơ nao. Yua lĕ huăt ƀing mơ̆ng tơlơi trŭm gih nao blơi braih mơ̆ čem ƀing ih ƀuh yơh. Tơlơi ta dơ̆ng, ñu dŏ soh dơ̆ng, krao ta dơ̆ng, mă prăk ƀôn sang ta dơ̆ng. Kơpuh dih nao mơtam, puh dih mơtam. Braih dơ̆ng, ƀing blơi nao mơnong dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tơlơi tlâo ta tơmơ̆ ñu nao phă prai. Ƀing hơi ƀing tuyên truyền, ƀing hơi ƀing khủng bố, ƀing hơi ƀing xúi giục, ƀing lôi kéo, ƀing chống phá. Chính ƀing cộng sản anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, chống phá. Phă lŏn ala, lŏn hmai yua ta. Prai ană plơi pla ƀôn sang ta. Lôi kéo ƀing mĭn ƀă tơdih dŏ lŏn ala, lŏn hmai yua ta. Ƀu abih. Ih ƀuh mơ̆ lĕ, lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền, ƀing mơ̆ kơ chống phá. Lŏn lĕ mơ̆ kơ mă ayŏng adơi. Tơdah mơ̆ kơ dŏ lĕ. Anŏ mơ̆ kơ lĕ đĭ anai khlai lĕ. Kơ ƀôn sang ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm mơ̆ Yuan ôh. Yuan pơ dŏ ƀu abih lŏn ala ta dih. Ih ĕp ĕ. Kơ lĕ lĕ kơmơi kơ tuyên truyền chống đối, chống phá. Ih ĕp ĕ hơi lĕ mơ̆ kơ krư̆ sa čô pô anai, prai sa čô pô dih. Ƀu hmâo ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơmơi kơ brơi đĭ grăp hrơi mông. Mơ̆ kơ ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Hĭ anai ngă lĕ. Ƀing ñu thuăt phat dŏng lĕ, rơjuh lĕ. Kơ ƀôn hiu ôn, ñu phat. Tlam. Anai ngă, ñu hơi yơh lôi kéo biă mơnuih ƀôn sang ta tŭ pơnăn. Anai ngă phat dŏng đĭ, lĕ đĭ kơmơi kơ yơh, ih ƀuh yơh. Mơ̆ kơ dŏ ƀơi lŏn ala ta dih. Mơ̆ kơ dŏ lŏn ala ta yơh, samơ̆ mơ̆ kơ boh sang boh wơ̆n mơ̆ kơ mơ̆. Pơ Yuan ñu hal boh, biă ñu dŏ lŏn ala ta, ih ƀuh yơh. Ƀơi lŏn ƀu mơ̆, ƀơi čư̆ ƀu mơ̆, ñu phă, ñu prai. Ƀơi thành phố ngă anai Yuan ñu soh dŏ. Mơ̆ kơ ngă ayŏng adơi dih. Mơ̆ kơ ngă plơi pla dih. Ih ƀuh ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ngă kơnŏ Yuan. Ih đăm mơ̆ ih ƀuh Yuan ôh. Yuan trŭt ih đôč. Ih dŏ kĭ brơi kơ Yuan đôč. Ñu hơi ƀơ̆ng prăk, ñu hơi ih, ih đôč nao čơkă ƀơi hma, nao čơkă ƀơi tơlơi, čơkă ƀơi lŏn. Yuan mă prăk, thu ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta tơmơ̆ ôh. Hrăp ñu ĕp, hrăp ñu ngă, anai ngă đơi. Ƀing čih jrao yơh kơ ană plơi, kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh mă pluan kơ tơ yơh, anai ayŏng adơi ƀôn sang, mă pluan kơ. Ih ƀuh anŏ mă rơna tơmơ̆ ñu ƀôn mơhai hŏ anŭn. Yơh mă rơna ƀôn mơhai anŭn, ƀôn mơhai hŏ. Ngă brŏ ngă tơng tăm yơh. Weh anai ngă, Yuan pơ, ngă pơ jrao tơ đah Thái Lan yơh. Sang ƀu hmâo, anŏ hmâo. Pơ đơ ayŏng adơi ta đa lĕ wĭt mơ̆ anai lĕ. Wĭt anai arăng brơi dih đĭ, brơi lŏn, brơi ngă brơi sang. Hmâo yơh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ƀuh dih đĭ anai, tơ sang dŏ anai. Ih ƀuh yơh. Yuan plư ayŏng adơi ƀôn sang. Kơmơi mơ̆ mơ̆ ôh, kâo thâo abih, mơi thâo abih yơh. Ih thâo mơ̆. Ñu plư ƀing anŭn yơh. Yuan lĕ tha tôm ƀăt kă, mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mơi thâo, mơi lĕ, mơi hrăm abih, mơi thâo ƀuh abih, dră cộng sản. Ƀing ih đăm mơ̆ ôh, ƀing cộng sản, cộng sản ƀing tuyên truyền, ƀing chống đối, ƀing chống phá. Ƀing chống phá, hiu phat dŏng ană mơnuih plơi pla ƀôn sang ta. Djŏp anih ƀơi krong pa anŭn. Kâo thâo abih ƀing ih Thuột hơi, ƀing ih Hoàng hơi, ƀing ih Trương hơi, ƀing ih Tường hơi, ƀing ih Inh hơi, ƀing ih Vinh hơi, ƀing ih Nam hơi, ƀing ih Thang hơi, ƀing ih Hai hơi. Kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi kâo ƀu thâo, kâo thâo abih yơh. Ƀing ih Bran, ƀing ih Tŭk hơi, ƀing ih Phong hơi, ƀing ih Hùng hơi, ƀing ih Trung, ƀing ih Tin hơi anŭn, ƀing ih Mai hơi. Kâo thâo abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi kâo ƀu thâo lĕ. Số điện thoại ñu anŭn kâo dŏ thâo mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kâo đăm lĕ kơ anŭn, kơ anăn ñu anŭn. Bruă ñu ngă anŭn kâo ƀuh abih yơh. Ƀing ñu hơi tơjuă ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Anŭn kâo brơi grăp hrơi mông kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Tơdah lĕ kâo mơ̆ kơ mơthơr, kơ mơ̆ kơ lĕ đĭ. Yua ƀu mơ̆ kơ lĕ kơ ƀôn sang ta pô anai. Mă lŏn, ƀu mơ̆ kơ lĕ ƀôn sang pô dih, mă hma ta, mơ̆ kơ lĕ kơ Yuan tơ ƀôn sang. Brơi ñu rŭk đuaĭ ƀơi lŏn ala Hà Nội dih. Yua lŏn hma ih yua lŏn ala ñu tơnăn anŭn. Ñu lĕ xây dựng tơnăn anai ñu xây dựng lĕ. Ñu mă ană čơreh ƀe ta mơ̆, ñu thâo prăk anŭn mơ̆ ñu ngă ih lĕ. Jing ih lĕ ană plơi pla ta anŭn. Pơ dua dong čuah ană plơi pla ta anŭn. Boh tâo ta anŭn. Lŏn ih lĕ, ih lĕ ta mơ̆ anŭn. Yua ih lĕ, ñu ih lĕ ñu ƀơi Hà Nội dih ñu dŏ ƀôn sang. Yua ih lĕ ñu ƀơi anai ôh. Yua ƀơi lŏn ta anŭn ôh. Ƀing ñu lŏn ala dih ñu kĕ kĕt. Stang, tih por, bum tuh, bum rong, bum phao. Hăng Trung Quốc, Trung Quốc thâo lŏn ñu yơh. Pơ tam ta kĕ lĕ. Ñu hrơi mă met wa dun ơi yă ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ bŭt ñu anai ah, nao blah čar anai nao tŏm pô dih. Anai ñu bồi thường kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta lĕ. Anai ñu rŭ brơi nua kơ ană plơi ta lĕ. Lŏn ala ta dơ̆ng ñu mă, met wa dơ̆ng ñu pơdjai, yua kơ mơi kơ truh pơ ană ta čô, mơ̆ng met wa mơ̆ng kơ dih ñu pơdjai ñu pơrai. Truh pơ ơi yă mơ̆ng kơ truh pơ mơi kơ anai, ih ƀuh yơh. Anai mai, anai mơ̆ Ơi Adai pap kơ mơi kơ, mơi kơ truh anai tŭ tim tŭ. Mơtiah đĭ, pơƀuh đĭ, ƀô̆ mơta, kơ ană ƀôn sang kơ plơi pla. Anai brơi abih bang ƀôn sang ta thâo gir, thâo ƀuh. Kơđah kơ trĕ Yuan ngă. Yuan năm čôt, Yuan lĕ ngă anh em, ih đăm hmư̆ ñu ôh. Yuan pơang tơlơi plư, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kâo thơ đĭ mơ̆ng. Đa ñu hmâo pơang anŏ kơtang ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo hmâo anŏ pơmĭn mơ̆ng drơi jăn. Hil, ƀiă hil kơ plơi pla ta ôh, ƀiă hil kơ ƀôn sang ta ôh. Hil kơ Yuan klin. Brơi ñu ruh ƀơi lŏn ala dih, ƀơi lŏn ala ñu anŭn. Anai ñu laĭ lĕ, ñu laĭ, anai ngă, ñu laĭ, đuaĭ Mi, đuaĭ Pháp, ta lĕ đuaĭ ñu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu bruă ñu ta bruă ta ta, đuaĭ yơh, pô ñu wĭt lŏn ala Hà Nội yơh. Ta ngă hmâo quyền tơnăn, lŏn bản địa ta tơnăn. Ñu bruă ñu hăng arăng ai čô ñu. Pô ñu thâo, ñu lĕ, ñu hrăm luật anŭn, ñu thâo luật anŭn. Ñu, gah ñu tôn trọng luật quốc tế hĭ anai, arăng pơmŭt ñu yơh check đèn, ih thâo ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Mơ̆ng anai kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan, brơi Ơi Adai dŏ kơmpĭt, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, tơdah pơ Thái, wơ̆t ƀơi lŏn tơmư̆ dih. Ayŏng adơi dŏ ƀơi rơngiao, đa lu dŏ kơdŏp, anai ƀơi tơlơi tlâo ƀơi čư̆ seng. Brơi Ơi Adai pơgang djru, brơi ană thâo mơkra, brơi pơđing, brơi.